A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada kali ini kita akan sambung tadabbur ringkas surah Al-Alaq part yang ketiga ayat 1 hingga 5. Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Yang bermaksud, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah mencipta manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu lah yang maha pemurah, yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam. Dia mengajar kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita terus kepada tadabbur pada ayat ini. Untuk tafsiran ayat telah saya jelaskan pada part yang pertama. Boleh rujuk balik pada video dua hari yang lepas. Sebagaimana kita melihat kepada ayat, iaitu ayat yang kelima, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, 'Allamal insana ma lam ya'lam. Dia, yakni Allah, mengajar kepada manusia apa yang tidak diketahuinya, yakni yang manusia tidak tahu. Jadi tadabburnya, untuk sama-sama kita perhati dan juga renungi pada ayat ini, timbul satu persoalan dalam diri saya, khusus pada ayat ini. Kenapa ada orang yang berasa angkuh dengan ilmunya? Berapa banyak ilmu yang dia telah ketahui sebenarnya? Jadi sebab itu pada ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala nak mengkhabarkan kepada kita, ataupun ayat ini adalah ayat pengenalan, sebab termasuk daripada 5 ayat pertama yang dalam wahyu pertama Nabi SAW. Allah menyebutkan berkaitan tentang allama, iaitu perbuatan mengajar, yakni Allah yang mengajarkan kepada manusia. Maksud kata, kenapa kita perlu diajar? Maksudnya kita belajar disebabkan kita tidak tahu. Jadi di sini apa yang boleh kita sama-sama ambil manfaat ialah berkaitan tentang tahap pengetahuan manusia. Berdasarkan ayat ini, 'Allamal insana ma lam ya'lam. Allah mengajar kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Ini memberi isyarat yang jelas tentang sifat dan tahap kemampuan manusia. Mana kata manusia ni dia ada limitation ataupun sesuatu yang kosong yang perlu diisi. Bahkan pada ayat 1 hingga 5 ini dalam surah Al-Alaq ini terdapat 2 kali pengulangan kalimat allama. Yang pertama, 'allama bil qalam, maksudnya yang mengajarkan kamu dengan perantaraan qalam ataupun pena. Maksud kata, kalau kita melihat kepada tafsiran, yang mana ilmu yang kita dapat pada hari ini adalah disebabkan perantaraan pena ataupun kalam. Kalau sebut kalam ni salah satu makhluk yang dicipta oleh Allah untuk mencatat segala catatan-catatan, segala takdir yang ditetap oleh Allah di Lauh Mahfuz. Ini yang dulu diciptakan berbanding alam yang ada pada hari ini. Jadi perbahasan ni mendalam. Cuma bahasa mudahnya, yang pena ini adalah yang mana Allah gunakan untuk menyampaikan ilmu-ilmunya kepada kita. Bahkan ada juga ulama yang menafsir pada kalimah qalam itu, yang mana hari ini kita mengetahui daripada Al-Quran, hadis dan seumpama ilmu yang ada pada hari ini pun disebabkan ilmu itu ditulis menggunakan pena. Jadi ianya akan memberikan ilmu kepada manusia.
Jadi kenapa dua kali disebutkan berkaitan tentang perbuatan allama ni? Jadi pada ayat ini ada penekanan berbentuk taukid yang menyatakan bahawa perkara ini adalah sangat penting untuk sama-sama perhatikan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam surah An-Nahl ayat 78, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun." Dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu pun, dan Dia memberi kamu pendengaran, penglihatan dan hati agar kamu bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, hendaklah manusia itu bersyukur kepada Allah atas kurniaan alat panca indera yang sempurna membolehkan mereka menerima ilmu. Jelas pada ayat. Dan tengoklah pada wajah kita, pada tubuh kita. Lihat depan cermin, cuba perhatikan. Alhamdulillah, dengan mata aku melihat cermin, boleh lihat wajah, boleh lihat tubuh badan, boleh lihat seluruh anggota tubuh. Maka melalui penglihatan itu kita mendapat ilmu. Begitu juga dengan pendengaran. Pada hari ini kita boleh mengetahui sesuatu bunyi itu tanpa kita melihatnya. Oh, tahu dah itu bunyi horn kereta. Oh, tahu dah itu bunyi salakan anjing sebagai contoh. Itu juga merupakan di antara ilmu. Dan apatah lagi dengan afidah hati nurani ini, yang mana punca segala perbuatan af'al ataupun perbuatan tubuh badan kita. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, maka hendaklah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Di saat baru menjengah dunia, lahir daripada rahim ibu, bermula dengan mengajuk percakapan mama, papa, i, Allah dan seumpamanya. Mana kata kita hanya tiru saja, copy paste perkataan, perbicaraan orang terdekat kita. Apa yang dia kerap ulang kali diulang, itulah yang kita akan ingat. Itu juga adalah ilmu. Sehinggalah petah berkata-kata sampai ke hari ini kita mampu bercakap, bertutur tanpa melihat kepada teks, ataupun kita bercakap tanpa untuk kita menggunakan kemahiran-kemahiran yang tertentu. Nak mengatakan bahawa sampai tahap ini berapa banyak ilmu yang telah kita dapat. Walaupun begitu, masih banyak ilmu yang manusia belum ketahui. Sebab apa? Pengetahuan manusia sangat terbatas. Penglihatan, pendengaran dan pemikiran kita hanya mampu untuk mengakses yang wujud di mata kasar sahaja. Namun perkara-perkara yang gaib, ada satu benda yang mustahil. Contohnya, banyak contoh. Di antara contohnya ialah ruh yang terdapat pada setiap diri manusia. Betulkah memang benar kewujudan roh tersebut? Sebab kita tak mampu nak buktikannya. Oh, ni dia roh. Mungkin kita biasa melihat filem-filem yang dibuat oleh pembikin filem yang menunjukkan roh tu begini, nampak rupa macam asap dan seumpamanya. Wallahu a'lam kebenaran tersebut. Sebab itu dalam surah Al-Isra ayat 85 Allah Ta'ala berfirman, wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan mereka bertanya kepadamu tentang ruh, katakanlah ruh itu termasuk urusan Tuhanku dan tidaklah kamu diberi pengetahuan melainkan sedikit. Ada juga tafsir ulama menyatakan bahawa roh di sini yang merujuk kepada qalb, iaitu hati. Jadi nak menyatakan bahawa perkara yang hati tersebut, tempat letaknya iman itu juga kita tak mampu untuk melihatnya. Bahkan kalau kita boleh operate sekalipun dada kita belah untuk bawa keluar hati, bukan hati itu. Nak menyatakan bahawa ilmu itu siapa yang punya? Sudah tentu ilmu itu ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab tu Allah kata apa? Allah kata qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Roh itu termasuk urusan Tuhanku dan tidaklah kamu diberi pengetahuan melainkan sedikit. Allahu akbar. Diumpamakan ibarat ilmu yang kita peroleh ataupun kita cari, kita tuntut ini
adalah berada di hujung paruh burung saja. Iaitulah yang kita rebut sama-sama ramai-ramai ni. Nak kata ni betapa luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala, dan Allah hanya bagi sedikit saja. Alam semesta dan segala isinya adalah milik Allah. Maka segala ilmu pengetahuan adalah miliknya. Hak mutlak Allah dalam memberikan ilmu pengetahuan kepada makhluknya. Sebagaimana disebutkan dalam surah Ali Imran ayat 5, innallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Sesungguhnya bagi Allah tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi di bumi dan tidak pula di langit. Makna kata tidak ada sesuatu pun yang Allah tak tahu, melainkan Allah tahu semuanya, sebab dialah yang menciptakan, dialah yang mengadakan apa yang terdapat di alam ini. Begitu juga dalam surah Al-Anbiya ayat 4, Allah Ta'ala berfirman lagi, qala rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ardi wa huwas sami'ul alim. Berkatalah wa Muhammad kepada mereka, Tuhanku Rabbi ya'lamul qawl, mengetahui semua perkataan, fis sama'i wal ard, iaitu yang di langit maupun di bumi, wa huwas sami'ul alim, dialah yang maha as-sami', mendengar, dan juga maha mengetahui. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dibenarkan lagi dan diluaskan lagi skop pemahaman kita terhadap perkara ini. Boleh rujuk dalam surah Luqman ayat 34, innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah wa yunazzilu ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha 'alimun khabir. Sesungguhnya Allah hanya pada sisinya sahajalah pengetahuan tentang hari kiamat. Maknanya tidak ada seorang manusia pun, apapun makhluk di atas muka bumi ini yang tahu bila, di mana berlakunya kiamat. Dan dialah yang menurunkan hujan dan mengetahui apa yang ada di dalam rahim, yakni seorang wanita itu sama ada dia mengandung atau tidak mengandung. Kalau tahu mengandung, tahu tak laki atau perempuan, bagaimana rupanya, bagaimana keadaannya, elok ke, cacat ke, dan seumpamanya. Dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui tentang pasti apa yang akan diusahakannya esok. Mungkin kita boleh buat perancangan seminggu, sebulan, 3 bulan, setahun, 2 tahun, 10 tahun. Namun apa yang pasti hari esok tidak sama seperti yang dirancang. Dan barangkali apa yang dirancang tidak satu pun mampu untuk kita laksanakan. Dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana yang akan dia mati. Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha mengenal. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, jelas ayat-ayat ini mampu memberikan pencerahan pada diri kita. Siapa sebenarnya kita? Manusia ni adalah makhluk yang sememangnya Allah jadikan sebaik-baik penciptaan lebih daripada makhluk yang lain. Namun begitu, kita kena sedar, walaupun kita adalah sebaik-baik penciptaan, tetapi kita lemah dalam mengetahui apa yang ada di atas muka bumi ini. Lalu masihkah ada di kalangan kita yang beranggapan bahawa dia mengetahui itu, mengetahui ini, yang menyebabkan dia rasa angkuh, bongkak dan seumpamanya? Dan perkara yang kedua untuk sama-sama suka untuk saya kongsi ialah, jika Allah tidak memberitahu, pasti manusia tidak akan pernah tahu. Yang ini agak menarik. Kalau kita buat sedikit pengkajian, meneliti ayat demi ayat, kita akan jumpa. Bacalah Quran, pasti kita akan menjumpai kalimah 'allama. Ini bermaksud pada ayat tersebut terdapatnya sesuatu perkara yang Allah ingin mengajarkan atau memberitahu kepada manusia akan sesuatu. Sebab itulah tidak cukup dengan hanya membaca Al-Quran. Hendaklah juga tadabbur dan berfikir mengenainya, yakni mengenai ayat-ayat tersebut. Berikut contohnya. Banyak ayat ni di antara ayat yang sempat saya kongsikan dalam pertemuan yang ringkas ini. Surah Al-Baqarah ayat 31 hingga 32, Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikah faqala anbi'uni bi asma'i haula'i
إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dan dia mengajarkan kepada Adam, yakni Nabi Adam, nama-nama, yakni benda-benda seluruhnya. Kemudian mengemukakan kepada para malaikat lalu berfirman, sebutkanlah kepadaku nama benda-benda itu jika kamu memang benar orang-orang yang benar. Mereka menjawab, Maha suci engkau, tidak ada yang kami ketahui selain dari apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Sesungguhnya engkaulah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Begitu juga dalam ayat ke-239 dalam surah yang sama, surah Al-Baqarah, fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Jika kamu dalam keadaan takut, yakni terdapat bahaya kemudaratan, maka solatlah sambil berjalan atau berkendaraan. Ini di antara dalil, iaitu solat khauf, iaitu solat takut ketika dalam keadaan ketakutan. Kemudian apabila kamu telah aman, maka ingatlah Allah, yakni solatlah sebagaimana Allah telah mengajarkan kepada kamu apa yang belum kamu ketahui. Dalam surah Ali Imran ayat 48, wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat taurata wal injil, dan Allah akan mengajarkan kepadanya al-kitab, hikmah, Taurat dan juga Injil, yakni kitab-kitab samawi. Begitu juga dalam ayat yang lain, surah Ali Imran ayat 164, laqad mannallahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sungguh Allah telah memberi kurnia kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutus di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri, yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, membersihkan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka Al-Kitab dan Al-Hikmah. Dan sesungguhnya sebelum kedatangan Nabi itu, mereka adalah benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Bahkan ada banyak perkara lagi yang manusia tidak mengetahui. Sedikit analisa pakar ilmu tafsir Al-Quran menyebutkan terdapat ilmu-ilmu ataupun maklumat yang tidak akan manusia mengetahuinya melainkan dikhabarkan ataupun diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan ayat yang dimulai dengan kalimah wa ma adraka. Sebagai contoh, wa ma adrakama, kan ada beberapa ayat yang saya masukkan. Dalam surah Al-Haqqah ayat 3 contoh, wa ma adraka mal haqqah, dan tahukah kamu apakah itu Al-Haqqah, yakni merujuk kepada hari kiamat. Begitu juga dalam surah Al-Muddathir ayat 27, wa ma adraka ma saqar, tahukah kamu apakah itu neraka sakar. Dan juga surah Al-Mursalah ayat 14, wa ma adraka mal yaumul fas, dan tahukah kamu apakah itu hari keputusan. Baik. Selepas ayat-ayat tersebut, mana kata setiap pada ayat itu akan diterangkan maksudnya, yakni pada ayat berikutnya. Sebagai maklumat tambahan, saya senaraikan baki ayat. Maksudnya dalam Quran banyak lagi ayat-ayat yang bermula dengan wa ma adraka ma. Jadi maksudnya apa? Ayat-ayat sebegini adalah ayat-ayat yang mana menunjukkan kepada kita, kalaulah tidak difirmankan berkaitan tentang itu, pastinya kita tidak akan mengetahui. Apakah itu At-Tariq sebagai contoh? Apakah itu Sakar? Apakah itu sekian-sekian? Maka sebab itu saya telah menulis beberapa ayat-ayat yang termasuk dalam kategori wa ma adraka ma tadi itu. Surah Al-Infitar, Al-Mutaffifin, At-Tariq, Al-Balad, Al-Qadar, Al-Qari'ah, Al-Humazah. Jadi cuba tengok pada ayat dan cuba tadabbur, pastinya kita dapat sesuatu pada ayat-ayat tersebut. Dan yang terakhir sekali, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, suka untuk saya kongsikan ialah bagaimana diutuskan rasul-rasul untuk menyampaikan ilmu Allah kepada manusia. Dalam surah Al-Baqarah ayat 151, Allah Ta'ala berfirman, kama arsalna fikum rasulam minkum yatlu alaikum ayatina
wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami kepada kamu, kami telah mengutus kepada kamu Rasul di antara kamu yang membacakan ayat-ayat kami kepada kamu dan mensucikan kamu dan mengajarkan kepada kamu Al-Kitab dan juga Al-Hikmah, serta mengajarkan kepada kamu apa yang belum kamu ketahui. Yakni dengan diutusnya Rasul-Rasul, maka Rasul-Rasul inilah yang bertanggungjawab untuk menyampaikan kepada manusia. Ada di sana yang beriman dan ada juga yang kufur. Dan disebut pula dalam surah Al-Jumu'ah ayat 2, huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dialah yang mengutus kepada kaum yang buta huruf seorang rasul di antara mereka yang membacakan ayat-ayatnya kepada mereka, mensucikan mereka dan mengajarkan mereka kitab dan al-hikmah, yakni sunnah, dan sesungguhnya mereka sebelumnya benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sangat jelas pada ayat ini menyebutkan kepada kita bagaimana dengan diutusnya rasul-rasul ini, kenapa Allah tidak mengutuskan malaikat? Barangkali mungkin manusia boleh terus menerimanya, kan? Tapi kenapa manusia? Sudah tentu ada hikmah yang tersendiri kenapa Allah perintahkan manusia, iaitu orang yang sama jenis dengan manusia-manusia yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar beriman kepadanya. Maka di sini adalah menjadi hujah, kalaulah dicipta ataupun diperintahkan itu selain daripada manusia, mungkin mereka akan berdolak lalih. Bolehlah dia beriman sebab dia bukan manusia. Jadi pastinya ada hikmah-hikmah yang tertentu yang sudah pasti Allah Subhanahu wa taala nak kita fikir akan perkara yang Allah tentukan, Allah tetapkan dalam kehidupan kita. Muslimin muslimat dirahmati Allah, muhasabah bersama. Sudah hatam baca Al-Quran, berapa kali sudah kita hatam dalam hidup kita 30 juzuk Al-Quran. Jadi dalam banyak-banyak kita baca itu, marilah kita ambil kesempatan untuk kita tadabbur, untuk sama-sama kita ambil manfaat daripada Al-Quran. Silakan cari ayat-ayat yang bermula dengan kalimah berikut: alam tara, ataupun alam tarakai, ataupun alam yarau, ataupun alam ta'lamu, ataupun alam ya'tikum, awalam yatafakkaru, ataupun awalam yanzuru. Cuba cari kalimah-kalimah seperti ini. Sebenarnya saya cari banyak, tetapi tak sempat saya nak masuk dalam video ni. Cuma sebagai kita panggil homework lah, untuk kita sama-sama kaji. Cuba perhati, cuba renungi akan ayat-ayat berikut. Pasti kalian berasa teruja betapa banyaknya ilmu Allah yang diperintahkan untuk kita mengkajinya. Bukan hanya baca, tapi ada sesuatu di sebalik ayat-ayat itu. Itulah dia ilmu yang Allah mengajarkan kepada kita. Bagi siapa? Bagi mereka yang ulul albab, yang mempunyai akal yang baik. Jika ada manusia yang masih mendabik dada dengan ilmu pengetahuannya, silalah baca, silalah tadabbur dan kaji Al-Quran. Pastinya semakin banyak ilmu yang kalian dapat, seolah-olah masih banyak lagi ilmu yang tidak diketahui, bahkan ia seolah-olah tidak bertepian. Jadi hanya itu yang boleh saya kongsi pada waktu yang agak terbatas ini. Mudah-mudahan beri manfaat dan istiqamah kita dalam mempelajari ilmu Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab.